redres e netway nou pei. Depi 2005, kote koripsion, frod, gaspiyaz, tou inn pouri. Kot gete, pouritir. Bann skandal plis ki zame, politik peti kopin, peti kopinn, gaspiyaz, a tel pwin ki finn ena pou lapremier fwa dan listwar nou pei enn kanpagn di Premie Minis e de so bann minis kont le direkter de lodit limem. Tou pe pouri. E kote lekonomi, kouma dir Sir Anerood, ti ena ti pe tret nou de profet de maler, zordi ton sanze. Malerezman, levolision de lasitiasion ekonomik pe donn nou rezon. Sitiasion inn fini koumans anpire. E malerezman, tou indike ki sitiasion ekonomik pou kontigne deteriore. Donk, si nou fer le remake, se parski nou konvinki ki Ramgoolam, Parti Travayis, pe amenn lepei ver enn nofraz, e le pli to eleksion zeneral, le mie. Ramgoolam. Nou tou kone konbien mezir li pran e nou dir li ki li azir, anfet, an verite, kom enn azan de gro kapital. Me an politik, dan so bann koze, li fer krwar ki se lekontrer, ki li bann travayer, li pe pran bann mezir an faver travayer, e se sa ki nou dir ki Navin Ramgoolam, li ena doub langaz. E seki pe pase dan lindistri sikriyer, li montre linkonpetans de sa gouvernman. Zot les bann sitiasion pouri, e answit, finalman, Ramgoolam, li met li delavan, sa so bann manier fer sa, e rod pas li sertennman kom le ero. La, Ramgoolam e Parti Travayis pe fer sinema lor soufrans travayer, sekter sekirite. Pe servi, kouma mo fek dir, doub langaz. Enn kote vot lalwa anti-travayer e lot kote fer politik. Se enn politik dipokrizi avek demagozi. Enn kote, koz di listorik. Nou pou rapel sa gran deal ki sipoze li ti fer ek sekter prive. E de lot kote, li pran plizier mezir pou fer popilasion soufer, fer popilasion vinn de pli an pli pov, e nou, nou denons sa kalite politik la. Hein? Get a kot Air Mauritius ti ete dan lezane 82, a kot ti finn arive. Azordi, ti ena lotel Rodrig, gran headquarter, azordi pe bizin vann tou. Abe, li montre ou ki kalite zestion, e sa, li enn lexanp ki pe montre ki manier pei la osi pe al ver laruinn, parski tou bann institision defisiter. Pa zis sa, kazino, dan ki pei dimonn, toultan mo dir sa. Sa se enn lexanp tipik ki ti bizin fer dimoun reflesir a kot sa pei la pe ale. Pou tou kazino fer defisit tou. Anfin. Lor Air Mauritius, antan ki patriot, mo trouv sa revoltan ki alor ki Air Mauritius an danze de mor, alatet ena enn etranze. Ena enn etranze ki so performans kan li ti alatet South African Airways, sa parl pou limem. Se enn laont, enn acting chief executive, ki enn etranze. E kot ena prezidan la? Seki Ramgoolam inn fer, ti nom enn boug kom prezidan ki'nn deklar li exper dan hedging. Air Mauritius inn perdi par miliar. Inn bizin fer li ale, inn al rod enn kangourou Lostrali. Inn sot isi, op, 3 mwa pli tar, li resote, li reale. Disparet dan lanatir. La, i paret misie Das Thomas inn perdi sime. Li pa konn sime Plaisance. Swadizan inn nom li, ziska zordi board pankor konfirme. Kapav badine koumsa ek enn institision osi. E sa pe bles nou tourism, hein. Koup, koup bann larout, brit, brit. Non selman zot pe amenn, kouma dir Aniroud, Air Mauritius labatwar, me zot pe azout a bann problem de nou sekter touristik. Me sa, zis Ramgoolam ki kapav fer bann zafer. Mwa, ena enn zafer Aniroud inn dir, se lexanp kazino. Lexanp etanol. Depi konbien bann ane inn fini fer tes pou servi etanol dan bann veikil? Inn fini pas tes. Lindistri sikriyer, lesekter prive, parey, pe atann mem, pe atann enn desizion de Ramgoolam depi dezane e dezane. Aster la, nou lindistri sikriyer pou prodwir etanol pou lexportasion, silvouple. E nou lindistri sikriyer al dan Lafrik pou al prodwir letanol an Afrik. Pou mwa, sa enn sinbol extraordiner, sa. Ki manier pe touf lepotansiel de bann Morisien. Kapris. Extraordiner.